Ulukunchi pen Karbi Archon kachilinga towar kasinam pon pabeng hoy. West Caribbean Hamren ASC District Committee atum Arnisia Phan Conference amai kipadupon. Kardom Piniarne kang sama berta long pen neli berta than bang phi sami promila timungpi non bertang ton pen archiponik tha. Nijang Caribbean long Amri constituency kaparo umlukunchi lapen Karbi Archon kachihelara towar PWD asai ka matum pen kasenam pon pabeng hoya jok radatum kachileng kisungnang. Bangso towar kasilam ulukunchi langlua rong pen nang silam si Karbi Arongan abangki kopi koson penoni lapan kami klema sai ington pon kokoni lapuson saing ton pon kokabangki radatum manghudun prongno. Bangso towar kasilamalong kapabeng pon hoya jok Karbi Archonarong araratum ningduk cipaklang ninti. Kidamdang election aprang hot EMDU ping maslaipen nangachi chak pona tengsi alangni klem ponno. Bonsi tame Karbi Arongan ington pon kokabangki nilitum ningduk lupusi cheroktok araratum pen ninjirinti. Alangni ningkimi abang pupulutangti klem dam paminangji apodlo. Athema rat ke alangni phansi towar cholang prongno. Athe nonapor development asarkara hot alangli hin pensi rongruk paching thur thei positame alangsi arpulo lasi lapuson raraphan kapamanghu kachong thuya sayabangke alangni claim kleda nangji apollo puta alangni tumben ninjirinti laben labang swa towar puthot alangni hin pen chiklem pon thua sonte me parji puta alangni tumben chuningni padupon news text report Karbi Daily News. Labang so atwar katora jok ko ane niltum dak sang tidong me nate Karbi Archon mokindur la chinthorong proxy angkang karbirong kep do na thu la ana munit ahong khakong alang litum labang so twar nang kelang la jok chojor cholang ta nilitum ko ane kisum adab bayi proxy li ne por se bi kep le rong po bayi kep killing pot bayi krihnian le rong po ane Parang phong le yor hunon hanso le yor hunon habuyar pharo pote da ke phokep throkep la pan se long chol lo atheke ko pe thelela towar kato rajok se leh ador ke kom arung jon koklo jor je pote ke chole ke migeli munitem kache pareng kache posai saguri baguri geli khitia so chot kwan se nilitum unpo imithang lok towar ke thok long le ke thok tan kanwang nilitum ko an ke claim stalang li CM uping maslai lang ni nang cicak lo niltum han towar nang pipo pa lang ni nang cicak delong nang pipo po delong ta RCC scheme se lang di nang cicak ke stanon thengpi ya delong se don roi ning kan si tadam ni ma dam de mala so delong se tame nilitum ra so kroyo gider lo atheke imi thang le ki claim un ki me pajat kali dia dapat ase kahai CM uping maslai lang ni nang cicak teng pulute rat so niltum na rahena munit ka ane ining koy dok ton kok lo akahai di uping maslai lang li CM nang cicak lo nilitum jong se MSC election jong se nang vote nang piwen nang pahidet pulang ke labang so towar lo kun chiap tu duke pian ke ni li black to pink nang patang ko selang ni nang cicak wa phita lang li dak tiwala pen Karbia hoyan selang li rabis nang thok preference nang ten kok la Karbia hawara jon gelang di pasa nang ten kok anil tum ratum ko ane kisum bujar hithi kolat chujor cholang tani tum ko ane kisum dokok lo Nijang Caribbean long Hamren ASC District Committee atumpen Arnisia Phan Conference amai kipadupon. Nijang Caribbean long District Hamren along Pini Autonomous State Demand Committee atumpen Conference kipadupon along Alhi Sarpo amana pengpen kachitonglon abari CM Jackson Bay Sarsing Ingneng lapen KSA pen kachitonglon Ramsing Tokbi lapen Arisang Huatum Lasonsi Pinangaratum Chitonglon si Mesen pen Bangso Conference pajutpon Jossemet Bangso ASC Mati Autonomous State Demand Committee atum Pini Conference kitopon nangko kathegi Give and Take Policy Nitum Kroikri Give and Take a Parman Kissing Regional Committee Pridatang Jipo Uniform Civil Code Nitum Kroikri
ni phain kora pho vosika chiklo surini rain kora ki thom arni Karbi Anglong Autonomous Council pen kipi New Land Settlement Policy paprevek nangji Mega Solar Project nitum kroikri APDCL aphan longli ke pek nitum kroikri Airport aphan longli pek longli Karbi Anglong along kido Venture School College amokha provincialized ponangji lasonsi pinia meeting along lamrai ke ban cherai parai ponsi chesong pon thipji busi sarsing ing neng pen pachini pon Hamren pen Bidera Ming reports Karbi Daily News Lasi development hili tum langdam busa development ke daka thek long le pin lo sinili tum ke phrang bing supu er non la BJP government hu achedin pulutang te la bangke CM hem ti kup chona lo development tum thek longi la pen EM tum hem ti kup badak MLA tum hem kang tu ya development jo tum ke thek long ji la so pen kapre ke dak thangna ra development tum thek long li pinili tum thek long lo je hamren ke wang hut pusita me dongka pen dak hamren am thu ke towar obostha abi pinola lin chika pen ke wang towar le punon pulang miso pen ke wang towar le punon la son thak thak si rong rup ajuke mana lokachar le war saita ave si ke chelang war saita ave rong ra da phan bang ke panung kup khangjang lo la sinon la son por ko BJP government tum ke the dung isi ke claim ke chok che thunai bang ke non la supu thak ne tum ka dung ra da phan da appeal lo 25 June arni la tum ka paklang New Land Settlement Policy bang la thuke withdraw vekni athe bang ke la so New Land Settlement Policy jong si withdraw re pulote ili tum arleng tum ke Karbi Anglong long masil long le hem ke man un elu lake pota jokta kurun e nono tengke lapen pota ke do tang tum ta khajana situn e rasonan ke na the 30% premium rate jitu latum ka pabar 10 lakhs par biha government pen thiglo 10 bigha 30% be 3 lakhs nai council fund premium pini la da diti ke chiri selong le pata nang li long le pata long der phita ko 10% nang li residential purpose phanta ko nang li premium pithu nei form la bangke annual pata tu mia periodical pata ka transfer thu phanta ko 10% nang li ako premium pithu nei bloda 10 lakhs a value long nang li premium de sila ko 1 lakh nang li premium pithu na la pata ko mia di kuri phan la son lo la pen ge lai long der phia ko a revenue khajana mata town area bangke par bigha si 1200 rong ajo bangke par bigha si mana 800 la si la so a land policy bang thuke la ke no teng pulo tang te Karbi Anglong along le a hem phu ke manji bangke tim Karbi Anglong choji la pen ang tan pen ke wang beha nang ke claim akhe tum chonaji Karbi Anglong long le pata a hem phu ke man unji ke pen la so ka paman unji bansi BJP RSS tum mangala so New Land Settlement Policy bangke kewan businili tum pulo si la so land settlement policy ni tum mentuni da kroy kre la solam the pen rat ka pangrum pen rat pen ka che song sai ni tum deng pon borlang pherlang solia da waralong 8000 bighas airport fund ki pidatji la so kam na tum claim bom ke thoma bangke mega solar project amen pen 18000 bighas la tum APDCL fund pidat ponon alu ko da bangke tiger project amen pen rongmong we bagori ha waralong ke do isi 50 square kilometer isi havar lata so tiger project fund pidat pola sila solo be tum ke theklong bangke Karbi Anglong a district a boundary non BJP kachari hutke 10,000 ke avilu non ke 8,000 bighas baksi nang suntuklu lasi lasu a give and take punon a tiger project punon solar project punon airport phalo bil hai kaduk beni tum chedonde pen gala su kache donde a campaign bang ni tum la bangke all over Karbi Anglong tan ni tum ponji la bangke lai silo pini che parai pon hini bang dak ni tum theklong lo don jasemet Karbi Anglong Autonomous Council lo bangke local government for local people la son bang dak avidet lo non Karbi Anglong Autonomous Council bangke la Tuliram Ronghang and company tum si solai bom under the command of Himanto Biswa Sarma lasi Assam Chief Minister Himanto Biswa Sarma aputola tum sinon Karbi Anglong Autonomous Council long ing di prong chodlo latum alam ave ade ave ang turave Karbi Anglong ara tum ke face a problem su thak latum thangna ta chisong pidun hai he lam thei pale dun hai he lasi lasona putola sarkar phan ke Karbi Anglong long pen parem det latum phan dak pen koson ji ki prungjui unjima lai hu lam thei piniri tum dak conference ong ching wai pon sita West Karbi Anglong long le tum theklong lo provincial college masita ka rangsina college isivet pulote nitum West Karbi Anglong ba Karbi Anglong long ke do students tum koson si higher education phane tum ka char le war sa kelong lang pining ta BA admission phanjong si students tum protest nang set pulotang te ilitum phan ke lake higher studies phan ke nang ka padi prive mate nang pa char li long le kamsi Assam government tum claim rong lo pining students tum che song durlo nilitum chorolo students aso ka che song a students tum phan sita lake temporary adjustment chot morning ke lan su se problem se ko nang do thupo se pining tambe no 396 students admission
admission kilong le tum admission pilo sita non nili tum kachine teng plo dak admission pidel sita teaching staff avi la pen infrastructure ave bench ave desk ave lahayo sumar tum kona pel education kilong lang kuna lo tum kang ni po class ke banghut lahaya problems dola sri tum demand lo je karbiang long bangke we need more colleges el pen ke more schools itum lahaya a demand put hak non e prang ba ing tang kring pensi lahai ke hang a school ki ki makache song ba litum claim ponji pusi pini ni tum conference ong pen bangke che prai lo